Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Прокуратура юрттэмен Ува ёросысь Ленин нимо возёслы субсидий басьтыны луонлыксэ берыктӥзы. Пӧйшурсылэз эскерыны кулэ, со пушкы адямилы кышкыт луись висёнъёс каръяськемын. Вормонлэн юбилеезлы сӥзьыса туннэ Ижкарын ветеранъёслэн кенешсылэн пленумез ортчиз. Удмурт праздникъёс, нунал тодметъёс одӥг интыын. Выль приложение кылдытӥз Григорий Григорьев. Элькунлэн вуоно арлы бюджетаз гурт удыслы чаклам юрттэтлэн быдӟалаез 141 миллион манетлы будэтэмын луоз. Со сярысь кенешемын вал Кун Кенешысь но кивалтэтысь президиумъёслэн пумиськоназы. Катчактосэз нырысетӥ лыдӟемен юнматыку, гурт депутатъёс сюлмаськемзэс веразы вал: удыслы коньдон тырмыт ӧй вал. Кыкетӥ лыдӟонлы агропром огъетлы чаклам уксё та арлэн лыдпусъёсыз дорозь вуттэмын луоз. Нош ар ӵоже юрттэтэз йылэтыны луонлык утчалозы на. Та окончательный бюджет ведь ӧвӧл ещё, ар куспын воштэтъёс пыртэмын луозы на, если дополнительно уксё луиз ке, федеральный бюджетысь лыктӥз ке, или асьмелэн доходъёс ватсаськизы ке, то со нырысь ик направить каремын луоз лэсьтыны сюресъёсты, агропромышленный комплексэз поддержать карыны и социальный объектъёсты лэсьтыны. Нош Ува ёросысь Ленин нимо возёслы субсидий басьтыны луонлыксэ берыктӥзы. Тулыс ай возёсын вылӥ ӟечлыкъем кидыс басьтӥзы. Со понна кун юрттэт вуыны кулэ вал, но со ӧз вуы. Кивалтӥсьёс вань куронъёсты быдэстӥзы ке но. Югдурез сэртыны-пертчыны прокуратура юрттӥз. Пыр-почгес Роман Вагинов. Субсидий басьтон понна одӥгез курон — возёслэн пунэмъёсыз луыны кулэ ӧвӧл. Ленин нимо возёсын соосты дыраз пытсазы, вылӥ ӟечлыкъем кидыс басьтонлы юрттэт мед вуоз шуыса. Но юрттэт ӧз вуы, вазиськизы прокуратурае. Эскеронъёс кат тӥянэз шараязы. Басьтӥм элитной кидыс, сэре субсидиялы сётӥм пакет документов, шуод-а, кызьы. Со милемлы вуиз отказ на субсидиялы, и сэре марым, ми прокуратурае гожтӥм вал письмо. Нош тӥни та субсидия зэмзэ но кулэ-а хозяйстволы, бадӟым-а со юрттэт, на самом-то деле? Конечно, табере со уксёен удобрение басьтӥськом, топливо басьтӥськом. Та учыръя Минсельхозысь кык адямиос янгыше уськытэмын, ивортӥзы министерствоын. Вуоно арысен кун юрттэт сётон сӧзнэт воштӥськоз. Кышкытлык вань, уноез предприятиос субсидиосты басьтыны уз быгатэ шуыса. Нырысетӥез шугъяськон — со несвязанной шуиськись юрттэт. Несвязанка будет выдаваться только малым предприятиям. Малое предприятие — это те, кто имеет численность до 100 человек и выручку не более 800 миллионов рублей. Учитывая структуру нашего сельскохозяйственного производства, мы понимаем, что более 60% наших предприятий — это как раз средние предприятия, которые имеют численность 100 и более человек. Соин валче элькунамы сӥль, йӧл поттонэз кужмоятыны но ӟеч выжы-пудо басьтыны уксёез будэтыны чакламын. 90 миллион манетысен 150 миллионозь ӝутыны. Нош несвязанной шуиськись юрттэт бакча сиён, картовка но един будэтӥсьёслы кельтэмын луоз. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Прокуратура пыриськемен ик Якшур-Бӧдья ёросысь кирпич поттӥсь «Чур» завод ужасьёсызлы вань тыриськонъёссэ пытсаз. 2017-тӥ арын банкрот луэм огазеяськон калыклы 11 миллион манет уждун тыроно кылиз. Гудырикошконэ заводысь вузам тӥрлыклэн уксёез тыриськонъёсты пытсамон люкаськиз. Та дырлы заводын вань ужасьёслы уждунзы быдэсак берыктэмын. Пӧйшурасьёс кышкыт луись черъёсты вӧлмыто. Сӥльзэс сиыса висён адямилы палаське. Пӧйшурлэсь сӥльзэ эскерон вылысь адямиос ветлабораторие нуыны уг дырто. Дуно, кыдёкын дыр быдтон шуо. Нош кулэ вылэм. Туннэлы пӧйшуръёс пӧлын трихинеллёзэн черлан 13 учыр пусъемын ини. Кыр парсьлэсь йырзэ, пуштырлыксэ, сӥльзэ ветлабораторие эскерыны вайиз пӧйшурась. Та дыре кыр парсь, гондыр, нарды, койык вылэ пӧйшуран вакыт азьланьтӥське. Соин нуналаз 10 пала эскеронъёс ортчытъяськом, шуо ветлабораториысь ӧнерчиос. Таӵе эскерон ужрадэз ортчытыны кулэ котькуд пӧйшурась. Сӥль сиись пӧйшуръёс ӵемысь трихинеллёзэн черламын луо. Векчи нумыръёс сюлын уло, нош серелъёссы быгытын. Адями пушкы сюрыса капчиен каръясько. Микроскоптэп соосты сӥль пушкысь уг адӟы. Нумыръёс гурт пудо сӥльын но пумиськыны быгато. Соин ик базаръёсысь сӥль басьтыку, со вылысь ветслужбалэсь клеймозэ учкыны кулэ. Пудо вордӥсьёс но сӥленызы эскеронъёсты ортчытыны кулэ. Ветлабораториын со понна 300 манет басьто. Удмуртиысь шоръёзо ӧнер сётӥсь вить дышетсконниос грантъёс басьтозы. Уксё выль туала мастерскойёс усьтыны кутӥськоз. Со сярысь мерлыко вотэсысь бамаз Александр Бречалов ивортӥз. Шоръёзо ӧнер сётӥсь дышетсконниосты выльдыны Удмуртия 152 миллион манет тыр вить грантъёс басьтӥз. Эшшо 10 процентсэ элькун коньдэтысь ватсалом, ивортэ Элькун тӧро. Озьы «Образование» йӧскалык ӵектослы луыса, Ижкарысь лэсьтӥськонъя техникумын, Асанысь аграрно-технической техникумын, Уваысь ӧнерлыко колледжын, Можгаысь агропромышленной колледжын но Сарапулысь педагогикая колледжын выльдӥськонъёс ортчозы. Ватсалом на, кылем арын грант вуиз экономико-технологической колледжлы. Та толэзе ини отын вить мастерскойёс усьтӥськизы. Вормонлы 75 ар тырмон юбилейлы сӥземын вал туннэ ветеранъёслэн пумиськонзы. Ижкарын ветеранъёслэн кенешлэн пленумез ортчиз. Тани Борисов. Борисов, со вал нырысетӥ дунне выл ожын, граждан ожын основатель удмуртской автономии шуиськом ведь. Трокай Борисовез тодӥськом ни ке кин луэмзэ, мукетъёсызлэн 40 но адямиослэн нимъёссы ноку но верамын но ӧй вал. Соос но удмурт автономиез кылдытон уже пыриськизы. Николай Кузнецов соослы дауръёслы улэпесь удмуртъёс выль бичетаз ог люкетсэ сӥзиз. Та книгаын нырысетӥзэ пыртэмын Ленин орденэн, Александр Невский, Суворов, Кутузов нимо орденъёсын пусъем удмуртъёс. Соос ноку но бичамын ӧй вал азьлон удмурт историын. Татчы пыртэмын ог 50 удмуртъёс, кин граждан оже но ветлӥзы, Быдӟым оже но ветлӥзы, кык войнаын вал соос. Ноку но со бичамын ӧй вал татчыозь. Озьы одӥг книгае 1300 удмуртъёс пыртэмын, 1100 пала туспуктэмъёс. Бичетэз поттон понна Николай Кузнецов 15 ар ӵоже ивортонъёс люказ. Быдӟым оже пыриськемъёсты вунэтыны уг яра, шуо ветеран огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но. Соос тӧрлыке ӵектонэн но потӥзы: Вормонлэн юбилеезлы оже пыриськем муртлэн капкаяз кизилиен пус юнматыны. Алнаш ёросын дасяськонъёс улсын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Али отын куинь мурт оже пыриськемъёссы вань на, 300 пала ож мышкын ужамъёс, 30 мында оже пыриськемъёслэн палкышнооссы. Ваньзылы соослы саклык висъяськом, шуэ Алнашысь ветеран огазеяськонлэн кивалтӥсез Клавдия Кузьмина. Ми соосты котькудзэс тодӥськомы, кыӵе, кинэн соос уло, фронтовикъёс доры вуылӥськомы ӵем гинэ, но соос тоже уже арлыдоесь, 93 аресъем ни соос, 94-азы мыно ни. Соин ик уло ваньзы нылъёссы вӧзын, учкисьёс вань, ветло специалистъёс но центр социального обслуживаниысь. Али шаерамы 400 пала фронтовикъёс уло, 11 сюрс пала фронт мышкын ужамъёс. Нырысетӥ коньывуонлы Россия президентлэн одӥгез указэз быдэсак улонэ пыӵатэмын. 3000 пала ветеранъёс улон интызэс умоятӥзы. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмурт ужрадъёс, калык праздникъёс, нунал тодметъёс одӥг интыын. Выль приложение удмурт кыллэн нуналэзлы потӥз. Сое кылдытӥсь программист Григорий Григорьев озьы ик удмурт крезьгурасьёс понна ватсэт чаклаз. Приложенилэн луонлыкъёссы сярысь Татьяна Трофимова. Котькуд нунал ужрадъёсын но аспӧртэм калык йылолъёсын пусйымон. Басьтом, кылсярысь, шуркынмонэз. Удмуртъёс азьло дырысен кезьыт кариськем бере одӥг нуналзэс пельнянь кынтонлы сӥзьылӥллям. Та но мукет тунсыкозэ табере удмурт калык дырпус приложение шедьтыны луэ. Нош кин тунсыкъяське удмурт ужрадъёсын, соосты но календарь ватсэтысь шедьтыны быгатозы. Ку радъяськись ужрад сярысь тодэм сяна, кытын ортчемзэ шедьтон понна картаос но пыртэмын. Пыртэмын вал азьлогес ужрадъёс, «Шудком» ужрад отын, удмурт стендап, юмоклэн ужрадэз пыртэмын вал. Вот, и ми со дырпусъя быгатӥськом шедьтыны со ужрадъёсты и пырыны, учкыны, кытын со ортчоз. Календаре озьы ик пыртыны луоз асьтэлы гинэ чаклам ужрадэз. Приложение ортчоно ужрад сярысь ачиз тодэ вайытоз. Али ватсэтэз котькин телефоназ пуктыны быгатэ ни. Программист верамъя, али солэн бета-версиез ужа. Азьланяз со ӟечлыкогес луоз. Григорий программирование удысэн сяна крезьгуранэн но тунсыкъяське. Мылкыдзэ гитара шудэм улсын буйгатэ. Но тросэз сямен ик шугъяське удмурт кырӟанъёсты но аккордъёсты шедьтонэн. Та ужпум борды ачиз ик басьтӥськыны малпаз. Озьы кылдӥз эшшо одӥг приложениез. Малпай кылдытыны ВКонтактеын группа гин, кытын луозы люкамын со кырӟанъёс. Вот. И собере соосты люкаса, мон пыртӥ соосты приложение. Ну, не аслам приложение, а мукет приложение пушкы. «Песни под гитару» нимаське со. Вот отын удмурт кылын кырӟанъёс но пыртэмын. Туннэ крезьгурен тунсыкъяськисьёс понна вить кырӟанъёс аккордъёсын пыртэмын. Удмурт трекъёс сяна, вань ӟуч кылысь удмуртэ берыктэмъёсыз но. Азьланяз приложение выль композициосын узырмыны кулэ. Но таин гинэ удмурт приложениос бордын ужзэ Григорий Григорьев йылпумъяны уг малпа. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 27-тӥ толшорысен 2-тӥ тулыспалозь Ижкарын «Удмуртие» фестиваль ортчоз. Иж тыметлэн ярдураз удмурт калык кылосысь геройёслы но элькунысь тодмо адямиослы сӥзем скульптураос кылдытозы. Со сярысь Удмуртилэн шоркарезлэн пресс-службаез ивортэ. Вуись арын фестиваль Удмуртилэн кунлыкезлы 100 ар тырмонлы сӥземын луоз. Радъясьёслэн чакламзыя, фестиваль улсын 15 пала йӧ скульптураос кылдытозы, ӝуждалазы ӧжытсэ 3 метр луоз. Ужрадэ Россиысь но кунгож сьӧрысь 21 аресозь бадӟым скульпторъёс пыриськыны быгато. Куриськонъёсты 10-тӥ толсурозь возьмало. Нош 2019-тӥ ар Пичи Пурга ёрос удмурт литературалэн шоркарез шуыса ялэмын вал. Ар ӵоже ёросын но шаерамы пӧртэм тунсыко пумиськонъёс, ужрадъёс ортчизы. Та нуналъёсы Пичи Пургаос литературая арлэсь валтӥсь пуссэ Сарапул ёрослы сӥё-дано сётӥзы. Йӧскалык библиотекалэн «Удмурт литературалэн шоркарез» нимо ӵектосэз куинетӥ арзэ ужа ини. Сое радъясьёс но отчы пыриськисьёс оскыса верало: ужрад зэмзэ но туж кулэ но пайдаё ортче шуыса. Ар ӵоже шаерысьтымы лыдӟисьёсты пӧртэм пумо литературая ужрадъёс огазеязы. Мон малпасько, лыдӟисьлы литература всё-таки тунсыко но, котькыӵе формаен со мед луоз, видео кылбур-а, яке книгаысь-а, яке тазьы пумиськон-а, кылбур слэм-а. Мон туж шумпотӥсько, Пургалан кылбур слэм ортчытӥм шуыса удмурт дуннеосын, со вал туж сыӵе зэмзэ но праздник, туж трос авторъёс пыриськизы. Вот отын но валамон луиз, литература уг быры на шуыса. Адями ӧз ке лыдӟиськы, со азинскыны но уз быгаты, шуо калыкын. Зэм, книгаез али пӧртэм интернет бамъёс вошто ке но, шӧдыны луэ, книгалэн аслаз интыез улосчиосмы пӧлын вань. Ужрадысен ужрадысен адӟиськом, макем вот, куке, наверно, зэм ик со милемлы шумпотон, наверно, кыӵе ке но бурдъясько ке, адямиос пото, и тужгес но егитъёс шуо: зэм ик, вот мынам потэ тросгес табере лыдӟиськеме, зэм ик, мон туж данъяськисько аслам шаереным, аслам калыкеным. Семён Андрей, Никвлад Самсоновъёс, Кирилл Ломагин, Семён Карпов, Любовь Тихонова, Оксана Бисар, Богдан Анфиногенов но трос мукетъёсыз. Та Пурга ёросын вордскемъёс удмурт литератураын шедьтӥзы ни асьсэлэсь лыдӟисьсэс но, интызэс но. Елена Миннигараевалэн но кӧня ке книгаосыз потэмын ни. Книга сярысь солэн аслаз малпанэз. Книга луыны быгатэ туж пичи, о ведь, но со сокем сюлмад пыӵаны быгатэ. Книга луыны туж быгатэ туж бадӟым, и сюлмад но уз пыӵа со. Пичи Пурга ёрос литературалэн «Удмуртиын нуналъёсыз» ӵектос пургаос понна йылпумъяськиз. Но таин гинэ соос буйгатскыны уг малпало, выль ужрадъёслы мылкыдъёссы кылдӥзы ини. Та проектлы луыса со ваньмыз выльысь, кызьы ай шуод, бугырскиз-а, мар-а шуыны луоз. И тани туж чебер ведь проектлэн но нимыз «Литературая шоркар». Мон малпасько, тани таяз арын ми культурая брендъёсты нимысьтыз пусйимы. И азьланяз милям туж луэмы потэ удмурт литературая шоркарез. Йӧскалык библиотекалэн ӟеч сямлы пыӵам ужрадэз азьланьтӥське. 2020-тӥ арын Удмуртилэн литературая шоркарез шуыса быръемын Сарапул ёрос. Валентина Русаева, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.